Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 5 dakika içerisinde şipşak hazırlayacağımız tarif size diyetinizde yardımcı olacak ve aynı zamanda sizleri oldukça tok tutacak. Birkaç bağ ıspanağı, ben 3 tane kullandım. Bu şekilde doğruyoruz ve blender yardımıyla püre haline getiriyoruz arkadaşlar. Öncelikle bunu yapmamız gerekiyor. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar tereyağını erittim ben, ılıttım. İçerisine ben biraz da tereyağı koymak istedim. Sağlıklı yağları da vücudumuza almamız gerekiyor çünkü. Daha sonra tekrar yine tereyağıyla beraber de biraz da bu şekilde çırptım arkadaşlar. Ardından 4 yumurta ekliyoruz. 4 yumurtayı ekledikten sonra da yine çırpıyoruz. Yumurta biliyorsunuz iyi bir protein kaynağıdır ve bizi tok tutar. Ispanakta yalnızca demir bulundurulmaz. Aynı zamanda iyi bir folik asit kaynağıdır arkadaşlar. Bunun ikisini bir arada tüketmek sağlığımız için oldukça faydalıdır. Bağışıklık sisteminin de güçlenmesine yardımcı olur. Evet, güzelce çırptım. Çırptıktan sonra bakın bu şekilde kepçe yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra önceden ısıttığım tavamda içine koyuyorum ve pişiriyorum arkadaşlar. Bakın göz göz oluyor. Bir tarafı piştikten sonra kremimin diğer tarafını çeviriyorum. Ve bu şekilde iki tarafını da iyice pişiriyorum. Pişirdikten sonra tabağıma alıyorum. Ve ben üzerine beyaz peynir koydum. İsterseniz labne peyniri de koyabilirsiniz. Hazırlarken tuz eklemedim çünkü peynirde de tuz var. Ama isterseniz damak zevkinize göre içerisine hazırlarken krebin tuz da ekleyebilirsiniz. Ben beyaz peynir tercih ettim. Domates dilimledim içerisine, biraz çeri domates. Ve daha sonra onu güzelce sardım. Yanına da yine domates, salatalık ve maydanoz koydum arkadaşlar. İstediğiniz şekilde içerisine bir şeyler koyarak veya yanına koyarak yiyebilirsiniz. Çok lezzetli, aynı zamanda da sağlıklı bir tarif bu. Sizi de oldukça tok tutacak bir tarif. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz yorumlarınızı da bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.